Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini kita akan coba tes suara klakson dari merek Flosser ya. Ini seperti ini kemasannya, Flosser ya. Ini kemasannya seperti ini, klakson keong dari merek Flosser ya. Juga di kemasan terdapat cara pemasangannya ya. Dan di sini untuk pemasangan di motor atau di mobil menggunakan relay ya. Dan di sini untuk cara pemasangan sudah tertera ya di kemasannya atau di dusnya seperti ini. Ini cara pemasangan relaynya ke klakson juga ya. Seperti ini. Juga klaksonnya waterproof ya. Ini waterproof, bisa di luar ya. Jadi di sini klaksonnya 12 volt ya, 110 desibel. Nah, seperti ini. Klakson dari merek Flosser ya. Kita langsung buka. Di sini dalam satu kemasan atau dalam satu dus ada dua ya, dua klakson seperti ini. Dan klaksonnya seperti ini ya. Sini ada bacaan Flosser ya, Flosser seperti ini bentukannya ya. Sekali lagi di sini klaksonnya waterproof ya, bisa dipasang di motor dan di mobil ya. Ini sama ya, ini juga kiri kanan ya, Flosser dua kaki ya. Di sini kita akan coba langsung tes ya. Kita coba tes. Di sini kita coba tes satu dulu ya. Dan di sini kita pengetesan menggunakan langsung aki ya, aki 12 volt. Kita langsung tes. Ini klaksonnya. Dan ini kalau satu ya, jadi kalau satu klakson suaranya seperti ini. Kita coba duanya ya. Ini keduanya ya. Dan untuk pemasangan klakson harus tergantung ya. Jadi jangan terkena bodi ya, karena kalau terkena bodi atau apa suaranya beda ya. Jadi harus tergantung. Dan ini suara keduanya ya. Keduanya. Dan di sini kita coba dengan posisi tidak tergantung ya. Jadi kalau misalkan ini kena bodi ya, nah seperti ini ya. Oh. Oh. Hidupnya kayak
Jadi suaranya beda ya kalau terkena bodi dari motor atau mobil ya. Jadi suaranya kurang keluar ya. Beda kalau tergantung. Kalau tergantung jadi suaranya lepas ya. Nah ini tergantung. Nah, jadi sekali lagi untuk pemasangan klakson harus tergantung ya, digantung seperti inilah. Jangan kena bodi dari motor atau mobil karena suara akan beda ya kalau kena bodi motor atau mobil ya. Jadi suara kurang lepas. Nah ini sekali lagi kita tes ya. Jadi kurang lebih seperti ini ya suara klakson dari merek Flosser ya. Flosser seperti ini dari merek Flosser ya. Sekali lagi untuk cara pemasangan di motor atau di mobil sudah tertera ya di kemasannya di sini untuk cara pemasangan di motor atau di mobil menggunakan relay ya di sini. Seperti ini ya. Sekali lagi klaksonnya seperti ini. Klakson keong dari merek Flosser ya. Dan satu kemasan terdapat 2 klakson kiri kanan. Ini untuk soketnya 2 kaki ya. Oke, mungkin cukup ya. Sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.